Okay. Okay. Are you ready? Are you ready? Okay. So we will do a quick revision first of the reports. So basically, reports are always linked to print and processing session. Okay. So what we did was we created a session of type print and processing. Now, how you understand that? Okay. When this is the print address session. Right. Okay. This session, it has 143 so 4 stands for printing and processing. Here. So we created a print and process session, and under user interface, we linked our report, correct? See this. So we created a print and processing session, and we linked our report here. All right. So now whenever I run the address master, we should have a button to print the data and also to see the report. Okay. So let us go to the sessions. So what was my use case? So this is my address master. Here I wanted to print the report. That was the use case. So first we created this print session. And on this print session, we have linked our report. Okay. So let us give some data here. So I'm giving address 1 to address 2. All right. And let me just confirm the logic is in place. Yeah, so we wrote this logic. Yeah, we wrote this logic, right? To read all the fields of 130 table where my address from and to range, the data comes between that. And then we do RPRT send, meaning we are sending this data to report. RPRT send is report.send, sending that information to report. Okay, now let's see. So for now, we have achieved 2 things by this. We have created a report. We have linked it to print session. And in the report, we have added the input fields. Okay. In the report, we have added input fields here that we want to see on the report. And also these many layouts. Okay. We defined layouts and input field on the report. We have linked that report on the print session. And we have linked the print session on our main session. So let's design this. For now, we have just created the layout, created the blueprint. Now we will design it in the designer. And I say print. So this is my report code and I say continue. Okay, I have a designer now. So you see closely here, okay? This layout are coming from the layout we have defined at the report level, all right? And also this input fields. They are coming from the input fields we have defined, okay? Now, as a routine, I mean, like the way we do, if we want to create the layout and design it, let's do that. So I will place a special item here as an image, which will be company logo. A normal designing that we did, okay, so far.
So right now, as you know, we have created a report in LN Studio, but designing will again happen in your designer only. Okay. And I will also give the report code with predefined field. I'm designing the report, okay? So this is going to be my report description. Let's make it bold. And also I'll change the font to 14. So header I have designed. Now in before field, if we want to design something, we can do that. Or simply we can show data in detail. So in before field, let's take the headings that we show, correct? The labels. Let's take that. So what all value do I want to show? I want to show address code. So I take the address code label here. Then I want to show country after that. I'll take country label. Then I want to show city. Then email. And then the type of address. Okay, this information I'm showing on my address. So these are the labels we have created in before field. So this will appear right after the header. Okay, and in detail we can map. In detail we can map the field value. So to take the field value, we select from here. So address code field value will come here. Then this is country. So right below country, we will have country value. And then we have city. Then we will have email, keeping some space for email. And here we will have type, the type of address. Okay. Now let's print this, how this looks like. I have designed the report now. Okay. Yeah. So we have given the logo. We have said address information. Then this is my address code. This is the country, city code, email ID, and the type. Now this is repeating because we selected two addresses, right? Correct. So what we can do, we can print this address information on next page, the next address information. Let's see. So this start on new page. So what will happen? Wherever my address change, it will be shown on the new page. So let's try that. Again, these are the same things we learned yesterday and day before. Okay, so this is how my report looks. This is header information. Then before field has my labels and these are the values. So this is only address 1 and this is address 2. Okay, clear? Now, here we have printed only one report. Okay, so observe closely when I print the standard address. Okay, and when I say print here, and when I try to print, it gives me an option to choose. Correct? But in our case, if you see, if I go to, okay, sorry, not this. If I go to sessions and print our session, okay, when I say print here, it doesn't give me any option. Let me select the address. When I print here, it will not give me an option to select. It directly asks for device, correct? Now, why is standard giving this option to select is because there are more than one report connected on the session. That is why we have an option to choose. Any questions or you want me to repeat any part? Any topic? Are you following? Are you understanding? Yeah, okay. So the next topic is alternate report. Okay, so I think we will wait for Kun Sokol and Kun Fung for that. They want to see that. So we'll wait. Meantime, if you have any questions, we can discuss that. We need that question.
ระหว่างรอ So Yes. If I want to change company logo Hmm. to maintain. Okay, yeah, where to maintain it, correct? Now you set as a default of WGCL logo. Right? Yeah, so where to maintain it, correct? So you go to the menu and we can go to tools, okay, here. Under tools, we have application configuration, and here we have companies and package. And under here we have companies. Okay. So this session has company-wise logo. So if I open, we are on 4100 company. So if I go to the execution, this is 4100 company, right? Correct. So the logos can be maintained company-wise. So if you want to change it, you can open this record and place any image you want. So the logo will be appearing here. And if not this, you can also have a static image, like not belonging, coming from company parameter, but a static one. Any other image from your folder also you can display. So logos are maintained under tools, application configuration, companies and package, and under this the companies menu. And find your company, and under that you can maintain the logo. Okay. So if suppose you are working in some other company, okay, let's say you have so many companies. So, and if you don't want to manually put the logo there, open and manually put it, if you don't want to do it, okay, then we create a company with zero. We create a zero company. I think it's not possible right now here on the server. Admin team could do. So in zero company, we can maintain the logo. So what the system does, it will try to find in your dedicated company. If not available, then it falls back to zero company and picks up from zero. Yes. So these layouts are coming from the way we created the report in LN Studio, correct? This layout, we defined layouts over there. Here, header, before field, detail, and footer. So the same layout would appear here, header, before field, detail, and footer. The same is with input fields. So we have this input fields because when we created the report, we provided those many input fields, if you see. So it always, the input fields and layout will always come from where the report is created, how the report is created, basically. How can I set the company number as a default? Now when I Yes. log on. Yes. Can you share your screen? We'll see. Okay. 3-1-1ป่ะหรือ4-1 สั่ง ไม่มี สี่ เดี๋ยวพี่แชร์ก็ได้ พี่บีสั่ง พี่แชร์ Okay. So you can go to tools. In here we have user management. So try to logically think. You want to change the company for your user, correct? So it is under user management, okay? Then you go to general user data and open the first one, user data. Yes. Can you find your username here? Open it, yes.
Okay. Now here you have option. Logistic company is 3100 right now. This one. So select that and select 4100. Finance also you can make 4100. It has data. Save and close this. Okay. Wait. Now it's convert. So convert to runtime. So you are changing your settings. Okay. So you need to tell the database that the settings are changed. Okay. So we convert. Convert this. Say convert. Okay. Close this and restart. Word complete. Yeah, it's done. You can close this and restart your LN. INFOR LN. Options. Start. Yes. And now you should be directly logging into 4100. Let's see. Yeah. Okay. Yeah, no problem. If you temporarily want to change the company, like only for one time, okay, temporary. So what you can do, go to tools, no, go to options. Yeah, we have this change company. So this will change only temporary. When you re-log in, it will go back to 4100. Yeah. Any questions, other? We change for another person. Yeah. Yeah, you can. Same like this. Same for another person. Same like this. Same like this. Yes. Yes. How was your training so far? Like you understood or it was too much? Understood. It is also too much? Yeah. Okay. Wanna try this? We wanna try. You will know what the question. We don't know the question. Okay. Yes. If we have a question, I will typing in NS Team to you. Yes. Okay, sure. Usually time for your sleeping time. Sleeping time. Usually time. We are in India. In India, we are 1.5 hours behind you. Okay. 1.5 hours behind Thailand time. So right now, if it is 2 o'clock, so in India, it is 12:30 right now. So I sleep around like 11, 12 p.m. 11. 12 p.m. Oh. Yeah. Thank you. You all are like business analysts? Oh. System analyst. System analysts. Okay. So you are in this office only, always? This is your main office? Yes. You work from here? Yes. Okay. Headquarter in Bangkok. Another office is in Bangkok? This is in operating warehouse Okay. in Rayong. This Okay. office is called Rayong. Yeah. So the key users, they came from Bangkok?
Some division. Okay. Some Operation is here. Okay. Operations is. Nhào này. Phải trái làคุณดีจัง ฮะ เติมไปหารีฟิลต้นไปหา Yeah. First time in Thailand. Yeah. First time. Yeah. Yeah. I'm alone. alone Where you come from India India. Yeah, Mumbai. You know India? You have been to India? no No. Okay. yeah I want มุมไบเป็นเมืองหลวงไหมอ่ะ อันนี้น้องไม่แน่ใจ How do you know about Mumbai? Popular city in Popular city in India. Yeah. โบราณ So I live in Bombay. Yes. เป็นทุเรียนทอด ตอนเย็นกลับมากัน ซื้อเหรอ เพราะว่าตรงนี้มันมีร้านแบบร้านขายของฝากอยู่แถวพัดใช่ไหม เออ ของน้องพี่พีชที่เขาไอ้นี่ไม่มีมา น่าจะต้องสั่งมั้ง เป็นร้านสาว ที่เราเข้าไปที่ถูก เรียนหา ตอนนั้นมี2 ถุงเราซื้อมา4พี่ยังกลับมา1แล้วก็พี่ยังกลับมาอีก1ไงก็น้องพี่ยังกลับมาอีก1ถั่วเนี่ยแล้วกินที่นี่1แล้วก็เหลือนี่1ถูกก็กลับมาไปเพิ่มไงที่ผมสิบอกว่าผมสิไม่กินตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ให้น้องไง นึกว่าหา ถึงว่าหาย คือไปหาของกิน ไปหาหมอไป What is your name? Name? ปอธนพัฒน์ Okay. And and your คำจา and yours? ต้นกระหนก Yeah. What is your name? นครสมุทร Your accent is so good แล้วก็สมอง ย่านะคะสมองเอาแล้วแต่ อ๋อ So you all live around Rayong? yes yes เป็นแก่ปะ
อ่ะ What now จริงไม่ได้เจ็บอ่ะอีกดีจอจะได้ไม่เหงาฮะ รุ่นไปคิด ไม่ได้ Come on no เกาหลีก็ได้นะ เมงกะลาบาเมงกะลาบาภาษาเขมรไงภาษาเขมรไงเมงกะลาบาว่าเขมรโอ้ sorry It's okay. But is this veg? เอาออกมาเอาไว้ไม่ เอามาไม่เอามันนี่หล่นโยนกลับไปในจาน พี่ต้องเสร็จแล้วอ่ะจะรอพี่พูดอ๋อโอเคพี่ชอบคุยเปิดทาง แต่บางทีที่ทำ กด translate อะ ลิงก์รีพอร์ตอะดูไม่ได้เลยว่าต่างกันตอนเที่ยงตรงไหน เขายังไม่ได้ลิงก์ Is this veg? เวช Veg? เขาเรียกว่าอะไรเนาะวีดเหรอวีดหรือว่าสาหร่ายวีด ซีวีด วีด Seaweed. ฟราย Okay. อ๋ออ่าน ใช่ seaweed. ซีวี Seaweed. ซีวีด ไม่ใช่ seaweed seaweed nori seaweed It means Nori sheet. No, nori sheet. nori สลาย หรือ ว่ามันเหลือเป็น อันนี้คือไอ้นี่อ๋อ King of Food คิงออฟฟูด แพนฟู้ด โชว์แชร์เลยธนบัตรวิวแชร์ ดูเทียน พูดว่าไหมนะใช่ไหมนะ เมื่อกี้อะ ให้เขาทำไปดูบ้างไหมฟิวไปวางไว้ของฟิวอ่ะเขาลากไปอ่ะเป็นเหมือนแค่แบบเป็นเทคอธิบายอ่ะก็เป็นชื่อหัวข้อ จ้ะ แล้วพอตรงดีเทลเขาลากไปอะมันเป็นฟิว เป็นแบบเหมือนเป็น value ละเอ๊ะข้างบนมันเป็นเหมือน header ใช่ป่ะแต่ว่า input อะมันเป็นเหมือนช่องเดียวกันป่ะ ทีนี้พี่สงสัยว่าตอนที่ลากไปอ่ะหนึ่งทำไมมันเป็นชื่ออีกอันหนึ่งทำไมมันเป็นค่าไง แต่ว่ามันมาจากช่องเดียวกันใช่ไหม เหมือนกับมันมาจาก input field เดียวกัน ก็ทำความเข้าใจปิ่นมันก็มาจากที่เดียวกัน แต่ว่า
เขาเรียกว่าพอมันไปอยู่ใน header มันก็จะเป็น label แต่ว่าพอมันไปอยู่ในนี่มันก็จะเป็น detail แต่ว่าเข้าใจว่าแบบนั้นนะคือเหมือนเราต้องลองทำไงว่ามันใช่ว่า ยังไม่ลองทำใช่เพราะว่าเขามองเมื่อกี้อ่ะเขาก็ไม่ได้ไปเซตอะไรไงก็เขาไปเป็นเปลี่ยนเอง เหมือนที่เดียวกันเลยที่ให้ดู สร้างมาจากที่เดียวกันก็เอ๊ะสงสัยอะไรใช่ไหม ใช่ between with improve คุณสกล I want to see win report again Okay. The new that we created. Okay. Okay. So this is the new report that we created. Okay. 153011,900. So how to name this is basically this belongs to which report, what data it will print. Okay. So it is printing address master. So the address master code is 1530 and hence we have 1530 here. And we don't write M, we write 11. And then any digit. So I've given 900 here. Now while creating report, there are two important things. We need to put the input field and we need to define the layout. That's it. Okay. The designing, how you want to design it will happen in designer. Okay. So what you want to see here? Anything else? How can link report after Report with session. Okay. So this is the print session which will contain report, correct? So in here we have user interface. Okay. Yeah. And here we have report section. So here you can say add, put your report code and group and say okay. อันนี้คือ after report Our report, the report we created. Okay, so I will try again. I will delete this. Okay, so we can add. The report code is this, right? TXTRN153011,900. So I will put it here. Okay, and put the report code 1 and say okay. So this is how you will link your report to the session. If you have multiple reports, you can just keep on adding one after the other. So when you have multiple report, it gives you the option to select that way. Yeah. 2 1 2 Yes, which way? Okay. thank you Yeah, no problem. ตรงนี้ว่ามันลิงก์ตรงไหน I think for you, you don't have to create reports, no, in the future, or you have to. You will have to create report. เราจะต้องทำเลยเนาะก็คือ on future the future maybe the IT team Okay. make this yeah new So you understand English what I speak. I Understand. yes But while speaking, sometimes sometimes. No. not understand But you understand, right? Okay. you see message เว เว ลา ลาเว้น Acha, transcript. Okay. okay จะลองทำแต่ว่าในตัว activity เขาไหม ของบีมันขึ้นแบบนี้ป่ะ ดีก็ขึ้นอย่างนี้เอ๊ะเหมือนกัน เป็น
มีของน้องภูมิที่แชร์ไว้อ่ะยังเข้าได้ไหม ของพวกมันไม่ขึ้นเลยเนี่ยมันไอ้ไฟมันหายไปไหนไม่รู้เรื่องแอปเดตอะเรื่องแอปเดตมันก็คือจะเป็นโดเมนหนึ่งเรื่องไอเทมก็คือเป็นโดเมนหนึ่งคือเป็นมัลติเบิลใช่มันเหมือนเป็นกลุ่มของเทเบิลหรือว่ามันใช่ไหมถ้าแต่มันก็คล้ายๆนะเพราะว่าไอเทมอย่างก็มีหนึ่งเทเบิลแต่ว่า ก็มีหลายฟิว มีหลายเพราะเวลาเราเลือกใช้เราเรียกใช้อย่างแพ็กเกจมันก็เป็น TX ใช่ไหมถ้าเป็นแบบต้นไม้แล้วก็โดเมนแบบ purchase ก็ PUR อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ entity เพราะฉะนั้น ยังไม่ค่อยดี ตอนนี้สถานสตรัคเจอร์มันยังแบบว่า ยังไม่ชัดเจนในภาพ ว่าแบบเร็วๆแล้วมันไม่รู้ว่ามัน จากภาพใหญ่มันแบบแตกออกมาเป็นอะไรเป็นเซสชั่นใช่ไหมไม่ใช่ ยังไม่เห็นสตรัคเจอร์แบบ แอคทิวิตี้มีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ แต่มันอยู่เลเวลเดียวกันในแพ็กเกจในโดเมน ที่จะเห็นว่าอยู่ในสไลด์เขาแรกๆ
Can I get the charger? Thank you. ให้เขาแชร์ดีกว่า ไอ้นี่มันโคตรเผ็ดเลยเม็ดอมอันเล็กอ่ะสีร้องยังไอ้เม็ดเนี่ยไอ้เม็ดเนี่ยอีเม็ดเนี่ยเด็ดชิบหายพี่เป็นร้องยังลอง1 เม็ด โทรศัพท์ตีเจ้าอ่ะแบตเสื่อมแล้ว ทำไมเขาชาร์จตลอดเลยนะ แม่งช้างกันยัง นี่เลย ยังไม่เปิดฮอตพอตมันก็เลยหนูยังไม่กดเร็ว เอาหนูไปแย่ เปิดเน็ตไง ที่จอดแป๊บเดียว คุณดูแบบไฮคาร์ดนะดูแบบลักษณะการพูดอ่ะมันคือคนละแบบกับอีแก๊ง ที่มา อันนี้ดูแบบ เขาเริ่มตัวมาเพราะว่าทำดีเทสดีเทส ไม่ให้มุมไบนะพอเดาแบบเพราะว่ามุมไบเป็นแบบคนแบบขาวในเมือง ไม่ถามเขาอะ พี่คุยแล้ว ไหน แล้วอยู่มุมไบ เอาดี กูเดามั่วเอ้าทำไม เดียมีหลายเมืองเขาปลูก สเปคเลย จริงปะเนี่ย ตาด จริงปะเนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านจริงๆเหรอ ำลูกชาย ใช่ เป็น40 กว่าเป็นหน้าตา อยู่หมู่บ้านจริงดิเชี่ยพี่เก่งว่ะ เราสาวเมืองคุณก็รู้เห็นหน้าผม มาแล้วคอนหวัน